hingi dol rok hai lam suga ani channel lo norok bahai tong ang khakhlai norok kan tong noi enke tini hinga ke mutai than nai tongo ga ani yang numa khana norok tamo amo kufur amo ke munglis ge tamni boy munglis siga male tini to amat usually mutai ni din ge ba nga ke onek no book bang nai aboni bagai all list nga ke joto ni mane ani book nga ani bogo mungdi neta ke book sini na bagai lokai bui biang ani rong ni phano mane ani book phano bui khosai tlang thangman aboni bagai all list nga ke norok nai tung di polen sin pai tha video nge ta si video starting rob onek video ro khaya malu kha nge tam ne ke chini yang problem am tu norok khanai ma khana chini yang ni incident ro Kamalpur Shantir Bazar dolen incident ro aboni bagai ang video ro bang yang oi matong kha enke doko krei nge tini ni hai video betal nai tung di norok polen sin pai tha enke do ke kop krei enke ang mutai thanga ke norok te bu phung nai ta ani logi sob thang tong norok nai nai di lebih sosok tentang yang masa yang mangui makam bolak tak kadi cunu iko cungagi serai pura ko am tikan ma bere cungbo tabara baba saya kalau nak kerja agi baba sama ne asa hitra hai tumbai no norok bus kang nungma khana orno no chung thanga kane mutai ri nai jadi hingke borok asuk lai jotono mutai ri nani bagai chini ti prasaro oro jotono phai mutai ri phai chini abangao je jagao mutai khema jaga tongoi nahar naikake busuk se awar nai di busuk nai thokai chung awar ni jotoni kuchugo hingke jotono no mutai buk nai di oro jotono ri baikha kabang mano hingke ang asuk camera rok khai malia oro agin hai ani blog brang narok mut kuring tokha tamo hingke nong thangsinai nong thangsinai mutai pai baikha hingke tamo thang dong ta like kade like ka like kade like thumbs up welcome to my YouTube channel ne hai kade my YouTube channel ne like reading ne thanga agina hai blog banona rok asuk mut kori kha tamne ke chini nong ni problem se paya ko chini nong ni problem khana ka ke onek nong rok bekharok sanai hingka bani moi blog banona rok mut kori agini hai hingka aro no borok muthak sewano video rok ke next blog rok jodi si tubui ma khake tubunai hingke dakti norok ni bagai video tubuna bagai ang try khinai hingke norok no bhai tongbai hine ang tesan norok ni buskang phainai mani hingke tata bye bye hingke next video phai tongo phainai tawana di phainai ang try khinai video hai no banong na bagai hingke next video phai tongo norok tata bye bye subscribe khai di jodi sineng ke talai tong hangke